Mienh muoz doic aac, ih zanc naaiv yie ziux jienv ih zanc mv zungh biouv naaiv yie zuangx duqv naaiv 10 hnyangx aqv, jaa-jangv ndapv bieqc 10 hnyangx aqv nor, ninh cuotv duqv mbaengc naaiv hnangv, mv zeiz hec duqv zuangx ov. Meiv Guoqv deic-bung naaiv ndau mv benx ndau mv yaauc daaih naaiv zuangx naaiv aqc duqv hlo gau, haaix zanc yaac fuqv jienv wuom nyei. Zuangx duqv 10 hnyangx aqv, ninh cuotv deix biouv naaiv hnangv nor naaiv. Cuotv duqv biouv daaih hnangv naaiv oc. Hnangv wuov ma'laaih biouv nor, 10 hnyangx aqv, ziangh duqv mbuo naaiv deix biouv hnangv, hungh hec zuangx nyungc ndiangx naaiv, nyungc biouv naaiv. Mienh zuangx, janx zuangx nziex hec nyei, mv baac yie zuangx naaiv hungh hec 10 hnyangx aqv, cuotv daaih hnangv nor. Ni biouv hnangv naaiv oc, hnangv wuov ma'laaih biouv nor ni. Biouv nzueic nyei lorqc, biouv gaam nyei. Ni hnangv nor, lomh naaiv hnangv 10 hnyangx aqv, naaiv zuangx daaih lomh naaiv mv hec duqv zuangx, yaac mv hec duqv hlo. Buatc hnangv nor naaiv aqc dingc aqc duqv zuangx gau, mienh muoz. 10 hnyangx lungh ndiev nyei biouv aqv, ndongc naaiv hnangv naaiv nor haih zuangx duqv nyanc laaix naaiv. Naaiv jaav-zei Iu-Mienh zuangx 10 hnyangx wuov gueix pih wuov duqv aav lamh maeqv duqv ndopv maaic aqv. Ih zanc naaiv yie zuangx naaiv biouv naaiv 10 hnyangx aqv, cuotv duqv ndongc naaiv hnangv, hungh hec oc. Mv hec duqv hlo naaiv, mv hec duqv haih zuangx duqv nyanc, guaih zuangx jienv naaiv mangc gaax hnangv, 10 hnyangx cuotv daaih ndongc naaiv. Ga'ndiev gorn naaiv faix gorn ga'naaiv 10 hnyangx naaiv.